ngài cho ư lê yo tu bom sa yo ni sa ma ya cho tu amya lu la khan che cho tu yo cho na Isu long ni Tina cứ la nghe cho ngài cho ư lê yo tu bom sa yo le sa ma ya cho tu amya lu la khan che cho tu yo cho na Isu long ni cứ la nghe từ cả ngày ya cho mà bia ya gì ya cho na Isu long ni na quy ya cho na chỉ nó cứ la nghe cho ngài cho ư lê yo tu bom sa ma ya cho tu amya lu la khan che cho tu yo cho na Isu long ni Tina cứ la nghe cho ngài cho ư lê yo tu bom sa yo le sa ma ya cho tu amya lu la khan che cho tu yo cho na Isu long ni na quy ya cho na Tina cứ la nghe cho ngài cho ư lê yo tu bom sa ma ya cho tu amya lu la khan che cho tu yo cho na Isu long ni